atgoffa chi, os yw blodyn newydd yn mynd i dyfu, mae angen i'r paill gael ei symud o un planhigyn i'r planhigyn nesaf. Drychwch, o'ch blaenau chi mae brywsion creision sydd yn edrych yn debyg i baill. Un ffordd mae'r paill yn gallu symud yw pan fo gwenyn yn ei gario o un planhigyn i'r planhigyn arall. Bzzz, gwenyn yn ydw i. Ydych chi eisiau gwneud gwenyn mêl fel hyn? Iawn te, banta ni. Chi'n dal e fel hyn, codi fe, a troelli fe, ar ben i'ch bys fel hyn. Fel hyn? Pawb yn gallu gweld? Yn union, da iawn. A fel hynny chi? Da iawn Osian. Fab, pawb ti'n neud e? Fel hyn? Perffaith. So wedyn ni eisiau cyrlio'r antennau o gwmpas, fel maen nhw'n edrych ar wenynau'n bach, rownd fel hyn. Waw, chi gyd yn gwneud hwn yn dda. Y mwyaf cyrliog chi'n gallu gwneud nhw y gorau. Na fe, fi'n lico hwnna, Osian. Da iawn bawb. Cymerwch yr un arall, a chi'n gwneud yn union yr un peth. Chi'n plygu y lan eto, a croesi nhw ar ben eich bys fel 'a. Gallen nhw hedfan o flodyn i flodyn. Beth sy'n digwydd? Maen nhw wedi sticio. Mae'r creision yn glynu at y gwenyn. A'r creision yw'r paill, yn dyfe? Pan mae'r paill ar y gwenynau, beth sy'n digwydd pan mae'n hedfan at flodyn arall? Mae'n dysgu ni blodau arall. Ie, mae'r paill o'r blodyn cynta yn syrthio ar y blodyn nesaf, sy'n creu hadau newydd fel bod mwy o flodau'n gallu tyfu. A dyna sut mae paill yn mynd o flodyn i flodyn.